Oče Proto, vi ste sad napisali jednu knjigu Život na nebu koja uskoro treba da izađe u prodaju, ali evo pričali smo tu i o mitovima i legendama. Zanima me baš vaše mišljenje o tome, pošto smo to deceniju i po slušali, Srbi kao nebeski narod. Kako vi to kao teolog, crkveno lice, intelektualac tumačite? Dobro. Samo malo da ispravim, zove se knjiga Življenje na nebesima. A življenje, dobro. Nebesima. To je iz poslanice Filipljanima jedan deo, jedan odlomak, citat, ali uvodni moto knjige kaže, iz Korinćanima, jer verom hodimo, a ne gledanjem. U stvari, ja sam želeo malo da isprovociram i naslovom knjige, a i ovom osnovnom mišlju, upravo da ponovo vratim možda u žižu interesovanja javnosti tu raspravu, jer ja mislim da je fenomen takozvanog nebeskog identiteta zloupotrebljen bio i od onih koji su ga prvi put zloupotrebljavali i od onih koji su ga drugi put zloupotrebljavali. Jer su podjednako ga nisu razumeli prvi i drugi i podjednako su koristili u dnevnom političke svrhe i jedni i drugi. Niti ono što je politička plejada koja je bila za vreme rata mislila po tim ne stoji, niti pak oni koji su došli posle njih kada su rušeći sećanje na ove prethodne, rušili i ovo njihovo pravilno rekli da su pogrešno razumeli, ali sami nisu razumeli. No, ajde sad krenemo o čemu se radi. Dakle, šta znači da neko ima nebeski identitet? To znači da on odluke koje u svom životu donosi, ne donosi motivisan samo sopstvenim razumom, da kažemo što profesor rekao, onim što vidi, osjeća, miriše, okušava, dotiče, nego da postoji i drugi izvor njegovih odluka. A to je izvor koji je upravo utemeljen u ovom iskustvu vaskrsenja i otvaranja drugačijeg i budućeg načina postojanja. To ne znači da neko, ako da kažem, ignoriše, zapostavlja, a ne uzima u obzir zemaljsko postojanje. Ne zaboravimo da je upravo vaskrsenje Hristovo i naše vaskrsenje potvrda da su podjednako važni i zemaljski i nebeski, i fizički i duševni i duhovni. To je jednom zauvek pravilno vrednovanje i ovog i onoga života. Ali kao što bi bilo potpuno pogrešno kada bi neko rekao hajde mi ćemo sve ovo da ovde pobrišemo i ne treba nam ništa i sve je ovo apsolutno bezvredno, također je pogrešno ako neko kaže samo ovo jeste vredno. I ta knjiga ima još jedan drugi podnaslov Crkva, nauka i politika i mislim da će u tim pravcima biti dosta reakcije. Hvala, evo i vaš komentar. Srbi kao nebeski narod. Svi su narodi nebeski narodi, kao što su i zemaljski. I ako pomirimo u sebi opet ono isto što smo pričali, prirodno i duhovno biće potpuno prirodno. Kao što je Hristos došao u izabranom jevrejskom narodu, a od vremena Hrista svi su narodi potencijalno izabrani, tako su i potencijalno svi nebeski narodi. Manipulacije je jako mnogo bilo sa pojmom nebeskog naroda, čak su i Enrika Josifa preterano uvlačili u te vode. On je bio duboko religiozan, ja sam ga zvao judeo-hrišćaninom, postoji ta organizacija, nije sekta, judeo-hrišćana, čistih Jevreja koji priznaju Hrista za Mesiju. U svim prestonicama sveta postoje male grupe takvih ljudi. Ne može biti nikako drugčije nego da moramo na sebi neprestano raditi, da mirimo to zemaljsko koje nam je dato upravo kao izazov ka nebeskom, jer bez nevolje nema bogomolje, bez Golgote i bez krsta, ali naše krsta, ne Hristovo, koga ne možemo da nosimo, nema vaskrsenja niti spasa. To je divna rečenica u Svetom pismu gdje se kaže za nas hrišćane da hodimo stopama vere praoca našeg Avrama. A znamo da Avram pozvani od Boga, Avram koji je bio veoma utemeljen, da kažem, u ovom svetu, u životu, imanju, bogatstvu, dobio jedan put poziv, kaže, hajde napusti sve to, pođi k meni i učinit ću te ocem mnogih. Dakle, on nema nikakvu izvesnost oko sebe. Upravo sve mu govori suprotno. Čovjek, rekli smo, konzervativno biće, trudi se da stekne neku sigurnost, vidljivu. Jedan put sve to ostavlja, pa šta on stavlja kao temelj svog postojanja? Glas koji dolazi s neba. Pa
tu smo svi nebeski kad imamo odnosno nebeski smo kad imamo hrabrosti da budemo nebeski, vere da budemo nebeski i nade. A to opet možemo da izneveravamo svakoga momenta. To što se neko preziva na ić ne znači da je automatski ili nov, svejedno nije važno, da je automatski nebeski. Moramo da zaslužimo, da reaktualizujemo stalno u svom životu tu vrstu identiteta.